Ngambil panjang banget terus ini. Harusnya langsung ngambil aja. Buset dah. Nama aslinya siapa, Kak? Gia. Gia. Gia asli orang mana, Gia? Gia asli orang Palembang. Orang Palembang. Sumatera. Kedua orang tuanya atau? Iya, dua-duanya Palembang. Aku juga lahir di Palembang. Bisa dong bahasa Palembang? Yo, pacak lah dikit-dikit. Doi itu vlogger habis tahu. Bagus loh, Cenet. Anak Betawi yang kayaknya jagoan banget. Oh iya. Tuh lihat, dari caranya ngevlog aja, berasa banget jagoan. Nyangkul di kebun buat bikin lobang. Cakep, Besti. Lobang kecil buat nanam pohon cenet. Cakep, Besti. Assalamualaikum abang-abang. Kenal ini. Ayo orang condet. Milik si korban. Yuk, kita push. Sabar ya, Net. Ikut program apa sih? Lenong. Lenong Betawi. Lenong bocah gitu. Bener gimana? Nih, lu gue kasih tau ya. Zaman sekarang ini, netizen tuh maunya yang natural. Yang biasa-biasa aja. Dan kagak dibuat-buat, ya kan? Jadi lu jangan nyalain gua. Kalau lu telat, bakal gua jadiin bahan konten. Ya, dapat karakter apa sih di Lenong ini? Aku tomboy. Gue emang orangnya kagak banyak aturan nih. Tapi mesti gue ingetin nih ame lo pade. Kita ini kan bikin aturan nih bareng-bareng. Terus kita kan udah sepakat nih, kalau yang melanggar aturan harus dihukum. Namanya siapa? Nama karakter? Siti. Siti. Iya Siti. Oke, Siti. Ada kendala nggak dari? Jujur aku lemahnya di pantun. Kenapa tuh? Ya karena aku tuh jarang banget buat ngapalin pantun gitu. Dan itu juga mesti ngerti banget kan pantunnya. Jadi ya waktu itu ada 2 kali sampai 3 kali tag buat pantun doang. Denger ya, orang gagah pergi berperang, terlalu berani lagi perkasa. Cakep, Besti. Gajah mati ninggalin tulang, manusia mati ninggalin jasa, lalu ninggalin apaan? Cakep, Besti. Ilmu aja kagak punya loh. Ye, kalau emang gue nggak suka udah, nggak usah ceramah dong. Sini, sini, denger ya. Jangan pernah lu main-main sama Siti. Paham lo? Iya, Ti, maaf, maaf, maaf. Terus sana. Ya, aja masih kecil mikirnya. Sudah. Lagian ngapain coba si Mamat? Gue kok punya anak buah OL banget sih. Yo, halo bosku. Maaf ye, baru on cam lagi. Soalnya itu. Kalau untuk karakternya sendiri, Siti itu gimana sih? Kalau masalah tomboy ya, aku emang sering ganti-ganti sih orangnya. Kadang tuh feminim banget, kadang kalem banget, kadang mau apa lo? Oh, Siti gitu. itu tomboy ya? Iya, Siti tomboy. Tapi nggak ada masalah ya untuk Nggak ada masalah sih, lancar-lancar aja. untuk Aku suka. pendalaman karakternya oke ya. Oke. Oke, thank you. Ya. Jadi aneh orang Betawi lah. Iya, pasti. Lu orang Betawi, Ting. Ayo, balik sama gue yuk. Yuk, Iya, bantu, Pak. balik yuk. Titi, belagu amat sih lu. Mau jadi pahlawan nih. Pencitraan amat lu ya.